Shalom, nande bapa turang ras senina, kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, si radu ras kita banci bas berngi enda, muat bagin i bas kebaktin tah pe ibadah perpulungen jabu-jabu bas berngi enda, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Bage ka pe kekelengen kami si radu ras kita banci muat bagin bas berngi enda, i bas ngikuti perpulungen jabu-jabu lewat live streaming si ibabai kami i bas runggun GBKP Berastagi Kota nari, enda pe pengarapen kami ijumpai kami kam lit i bas mejuah-juah. E maka, i bas kita menaken perpulungen jabu-jabu enda, mari dage sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 205, ayat 3 tambah 4, ibabai kari ras organis bage pe ras song leaderta. Tuhan Dibatanta, badia kap Ia, Surga pe muji gelarNa, malekat pe rende, Tuhan e badia, Dibata si telu sada, dengkehken kataNa, ikut rende kerina, pehaga gelarNa. O Tuhan Dibata, Raja kerina raja, i bas kerina doni enda, medolat me Ia, i bas kebadianNa, dage pujilah gelarNa, berekenlah kami pe ikut ngakukenca tutus min i jenda. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, bas jam berngi enda. Igejapken kami lias ras perkuah ateNdu si ngarak-ngarak kegeluhen kami, Bapa. Enggo banci pe kami pulung bas berngi enda lit i bas mejuah-juah. Bapa, bagi semalna i tengah-tengah runggunNdu GBKP Berastagi Kota, ibahan kami me, o Tuhan, perpulungen jabu-jabu si ilakoken kami, o Tuhan, secara mandiri i rumah, bage pe tatap muka si ngikuti protokol kesehatan, bage pe, o Tuhan, bas berngi enda radu ras kami i rumahNdu si badia enda, o Tuhan, ngikuti perpulungen jabu-jabu lewat live streaming. Mindo kami, Tuhan, alu KesahNdu si Badia, rehlah Kam ku tengah-tengah perpulungen kami, gelah sura-suraNdu, kataNdu si bakal ialoken kami arah kemahenNdu, banci enda ipakeken kami, idengkehken kami i bas kegeluhen kami, janah ertekad pe kami pagi, o Tuhan, guna ngelakokenca i bas gedang-gedang geluh kami. Rehlah Kam, Tuhan, ajarindu kami alu KesahNdu si Badia, terlebih, Tuhan, pendeta kami, Pendeta Amos Ginting, Ketua Klasis Berastagi, Bapa, si enggo ipercayaken Kam mabai kebaktin perpulungen jabu-jabu enda pe, man bana pe bereken Kam KesahNdu si Badia ngajar-ngajar ia, gelah banci sura-suraNdu e pesehna man kami kerina perpulungen, Bapa. Pasu-pasu dage perjumpan kami enda, Bapa. Tek kami, Bapa, ialoken Kam pemindon kami enda Sebab ipindo kami enda kerina i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Ya, jadi man bandu kam kekelengen kami, pendeta kami, ketua Klasis Berastagi, enggo banci babaindu kerna perpulungen jabu-jabunta bas berngi enda. Persilahken kami. Bujur man bandu diaken kami, mejuah-juah man banta kerina, bapa nande turang ras senina, perpulungen si kelengi Tuhan. Jadi bas PJJ-nta guna bahan Minggu tanggal 27 September seh kari tanggal 3 Oktober 2020, enda enggo itetapken si jadi pengogenta ibuat i bas Ulangen bindu 18 ayat 9 seh kari ku bas ayat 13. Ulangen bindu 18 ayat 9 seh 13, alu renungen setialah man Tuhan erpalasken pengkenaina kari ku bas teknologi informasi ntah pe okultisme. E maka perlebe iogeken kami, Ulangen 18 ayat 9 seh 13 bagenda katana. Pertenget nandangi perbahanen kalak perbegu. Kenca kam seh i negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ula ikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa-bangsa si lit i je. Ola persembahken anak-anakndu i bas api i babo batar-batar persembahenndu. Ola pelepas bangsandu ertendung, ngoge tanda-tanda ntah pe pergunaken mangmang, ntah pe guna-guna, janah ola pediat ia nungkun man begu kalak si enggo mate. Nembeh ate Tuhan Dibatandu man kalak si ngelakoken perbahanen si mbau e. E me sabapna maka ipelawesNa bangsa-bangsa e i bas negeri e nari sanga kam ngasak ku je. Setialah man Tuhan alu bulat ukurndu seh i jenda. Jadi kekelengen i Tuhan, erpalasken pengogenta enda, enda gelarna Kitab Ulangen. Si pertama lebe, Kitab Ulangen enda e mekap i ja Nabi Musa mengulang kembali kerna perjanjian antara Dibata ras bangsa pilihenNa, janah i bas proses perdalanen i bas padang gurun, tentu enggo melala generasi si ndube berkat i Mesir nari enggo mate, janah enda ipersingeti mulihi man generasi angkatan berikutna, terutama generasi muda. Kai si perlu jenda? Si pertama lebe adalah janji Tuhan. Kai kin janji Tuhan? Janji Tuhan iberekenNa taneh si mehumur, si mehuli man bangsa pilihenNa. Tapi janji diikuti juga dengan perintah. Tentu adi bereken Tuhan hak istimewa, bereken Tuhan ka perintah istimewa. Hak istimewa mendapatkan tanah, janah tanah e ibereken Tuhan secara cuma-cuma, tapi sekaligus ka iban Tuhan perintah. Janah em jadi bahan renungenta i bas berngi enda. Perintah e dalam bentuk persinget pertenget. Pertenget e intina kal gelah ola seri ras bangsa si deban, ntah pe bangsa si enggo ngiani taneh si ijanjiken Tuhan e. Maka nina ndai bas pengogenta, "Seh kam ku negeri si ibereken Tuhan." Kenca seh, berarti turi-turin enda, persinget Musa enda, lenga seh. Bangsa e lenga seh. E maka katakenna pe, "Kenca kam seh ku negeri si ibereken Tuhan Dibatandu man bandu, ola ikutken," enda perintah. Ola ikutken perbahanen-perbahanen si mbau i bas bangsa si lit i je. Kai kin perbahanen si mbau? Bapa nande turang senina, jenda ndai katakenna, e mekap salah sada, mpersembahken anakndu i babo api, i babo batar-batar persembahenndu. Mungkin kita agak bingung, lit kin bagenda gaya persembahan? Di Indonesia kuban sada contoh. Suku Dayak, lit sada ritualna gelarna ngayau di Kalimantan, ya, suku Dayak di Kalimantan, nai mungkin, gundari ntah la nai, tapi nai nina, suku Dayak enda, adi enggo kenca terjadi kemarau panjang ntah lit penakit, maka banna ritual ngayau gelarna. Ngayau enda bagenda, ibuat me sada calon korban, agak ekstrim sitik. Ipotong kerahungna, ibuat takalna. Jadi ikerahi takalna je tengkorakna, e maka ibanna ramuan-ramuan, em banna mantrana, janah e ampuh nina guna ndilo wari udan, termasuk menolak penakit. Jadi enda tradisi suku Dayak nai, mungkin gundari tah lanai lit. Enda banci sinin pe situhuna bas Google ya. Jadi, bukan hanya di Timur Tengah, di Indonesia, di Asia Tenggara pe praktek-praktek si bagenda lit. Jadi enda me si ciga ntah pe, gua gelar nina ndai, mbau iakap Tuhan. Sebab kuasa mereken udan, kuasa mpepalem penakit, lit i bas Tuhan, labo i bas si ritual-ritual si ban manusia. E bage ia. Jadi, em bas bahan ogenta enda ndai. Jenari katakenna ndai, ula ka pelepas erbahan nina ndai jenda ula ertendung. Ertendung enda kam, gua gelarna, ngoge mantra, ermangmang. Jadi situhuna kita pe kalak Karo, nai orang tuanta si arah lebe, ntah erban tambar-tambar, gelah mesinting tambar e, lit usur mangmangna, lit tabasna nina. Jadi situhuna, kata nge enda tabas, kata nge enda tabas nge situhuna, kata-kata te nge situhuna kuasa lit guna mpepalem keyakinenta nge situhuna, labo bas tabas nah ndai, ai menurut pendapatta si gundari. Saja nai gelah mesinting, gelah meherga, iban. Tapi situhuna e la ngena ate Tuhan. E maka lanai sipake kerina melala tradisi-tradisi bas kita kalak Karo si dekah pe lanai cocok rikutken kinitekenta si gundari. Janah enda pe memang labo hal si mbaru, nai-nai nari enggo ikataken Tuhan, maka nina ndai, ola ertendung, ola ngoge tanda-tanda, simbol-simbol. E maka situhuna, kita lit misalna, wari ntah uga ia, tanda-tanda e bage kap be, ntah erkata, ersora kulikit ciger wari, nina mbarenda, e gua pe lit sendah kalak mate bas kutanta enda. Ai salah sada contoh. Pemikiren si dekah. Labo e perlu nina Tuhan, adi soal wari kematen, Tuhan si metehsa, e maka la kita perlu mbiar. Ntah pe mpergunaken mamang ras terusna, gana-gana, apai ka nungkun man begu kalak si enggo mate. Maka ada kam di kita gundari kalak Kristen, ku kuburen nina misalna, labo cocok kita ertoto ntah pe mindo pasu-pasu man orang tuanta si enggo mate bas kuburen, sebab Tuhan nge si mereken pasu-pasu. Adi terjemahan Alkitab Simalungun, bapa enda Purba, ma bage pa? Purba Simalungun. Kam Purba Simalungun kin? Ue, Pendeta. Mungkin tah la pernah ogendu. Adi bas terjemahan Alkitab Simalungun, aku rembang lit Alkitab Simalungunku. Iya. Nina bagenda, "Ola pediat ia nungkun man begu ganjang." Iya. Satu-satunya terjemahan begu ganjang hanya ada di Alkitab Simalungun, Alkitab berbahasa Simalungun. Lupa gunda mabasa, tapi lit rumah. Enda agak aneh, uga maka bas Simalungun ca lit, Karo lang, Toba lang, Nias lang. Berarti tah jah nari mbarenda rehna ekspansi ku Kabupaten Karo enda. Jadi la banci. Intina la banci bage. Jadi enda ertina, rikutken temanta ndai setia man Tuhan. Jadi bangsa si ipilih Tuhan e iserapken, ikhususken, ertina kita setia. Jadi orang yang setia itu adalah kita dikhususkan, ibaratnya setia terhadap pasangan. Pasangan kita itu sudah dikhususkan bagi kita. Kita ini adalah pasangan bagi Tuhan, pilihan dari Tuhan. Ya, maka kita harus setia. Bicara kapndu bas jabu nge pa, enda da kam, kam diaken kami. Bicara kapndu sibayangken kitalah pamana, ntah pe Moria, ntah pe kita. Adi la setia, ma sakit siakap, ma bage? Iya. Tuhan pe bage, bage menurut ogenta enda ndai. Jadi erpalasken temanta, setia man Tuhan dingen e tidak adalah pilihan. Jadi la lit istilahna da kam, adi la A, B, adi la B, C, bage lang. Kalau sudah A, A. Kalau sudah Tuhan, tetap Tuhan. Bage. E maka, lit bana hubungenna ras teknologi informasi. Kira-kira menurutndu, Pa, Iya, iya. diaken kami, kai nge bahayana ndia enda sitehndu lah. Enda gundari da kam teknologi. Iya. Teknologi era digital, ma bage. Jadi kerina serba digital. Bagi kita pe gundari enda PJJ memakai teknologi. Tentu mehuli, si la banci ia reh ku gereja, la banci pulung bas keteremen, banci arah teknologi enda sipake. Tapi lit ka nina kidah bas bimbingenta sisi gelap. Iya, iya. Teknologi enda, menurut sitehndu pa, kai nge kapndu kira-kira sisi gelap si perlu sihindari? Sebab e kang bahan diskusi. Kai nge kapndu si man hindaren e? Iya, gua kap lit nge enda kecanduan-kecanduan i bas IT enda pe, Pendeta. Iya. Iya, sifatnya mungkin memang enda enggo menjurus ku bas okultisme. Ya, contohna? Si lanai kita setia. Oh. Ya, contohna idahndu, banci idahndu tupung wari Minggu e kitalah perbapan ningen idahndu candu kita nonton bola, ntah tinju misalna. Jadi idahndu enggo gara-gara si pas kali jadi tayangan i bas televisi misalna, pertandingan tinju misalna, ntah bola, Pendeta. Gara-gara si lanai kita setia ku Tuhan, enggo banci kita lanai ka ku gereja. Ya, ngasa je lebe kuakap soal hobi, ma bage? Artina hobi sehingga la banci bagi waktu. Artina je, katakanlah sura-sura daging. Artina kesukaan hobi pribadi, tapi di mengarah ku kultisme mungkin lit si lebih dalam. Iya. Mungkin bas teknologi enda lit semacam aplikasi si situhuna kita enggo betul-betul memang lanai mengandalken Tuhan. Adi si ndai mungkin ku dirina denga. Iya, iya. Tapi mungkin lit dalam rangka ndatken kebayaken, pemana, lit aplikasi judi. Ma bage, iya, iya. Lit ka judi online ka bas handphone enda. Iya. Mungkin lit ka bas handphone enda ramalan-ramalan masa depan. Iya. Makana nina, enda tahun 2020 mungkin Anda belum beruntung, tapi tahun 2021 Anda akan mendapatkan keberuntungan apabila, iya, apabila Anda masuk ke situs kami dan Anda sebagai member berkontribusi, maka adi ikutindu petunjuk kami nina, tahun 2021 datndu rumah baru, mobil baru, retah kai gia, pokokna si tawarkenna biasana bapa nande ras senina, barang-barang dunia enda bage biasana. Iya, iya. Jadi e gia menurutndu, enggo me termasuk okultisme ndai? Payo, Pendeta. Kai kin ertina okultisme? Jadi sitik bagenda, Pa. Iya. Okul ertina gelap, gaib, iya, misteri. Jadi man banta kerina perpulungen, kerina praktek-praktek keagamaan si dekah pe, situhuna em okul ningen e gaib, gelap, perbuatan yang tersembunyi. Sementara perbuatan Tuhan adi sisaksiken padan si ndekah, ma bage, iya, terutama bas peristiwa Dibata mulahi bangsana i Mesir nari, terbuka kerina. Perintah Tuhan jelas. Kai si terjadi antara bangsa e ras Dibata bage pe ras Raja Mesir, jelas. Iya. Kai bakal reh, kataken Tuhan kap. Bage ban, bage ban nina man Musa, gelah bage si terjadi nina. Jadi, la lit menduga-menduga atau seperti, kai gelarna, bagi permainan judi. Iya, iya. Untung-untungan ma bage, judi, iya, ame terkadang ma bage, Pa. Adi beluh kita ngeliciki, menang. Iya. Adi la kita licik, bujur-bujur, lo banci menang. Aku kuidah gelarna gia main judi, nina. Iya. Bage. Jadi, siterusken ma bage. Iya, artina, terusken, Pendeta. Rikutken bahanta enda, tentuna senina ras turang, rikutken temanta ndai setia man Tuhan dalam rangka okultisme nina enda dalam teknologi, ula sikataken perban jamanta enggo era digital, seolah-olah okultisme enda la lit. Jadi lit. Arah teknologi informasi i bas aplikasi si lit i bas handphone atau gadgetta, adi la enda sipergunaken guna kiniulin, pilihen lit je. Enda ibaratna kadang bagi kebebasenta memilih, ibarat bagi perintah Tuhan man Adam ras Hawa ndube ka nge. Adina ipanndu, mate kam. Adi la ipanndu, nggeluh kam. Kita pe bage, adi si download, berarti enggo kita masuk ku bas lingkarna, iketna me kita. Tapi adina sipilih kegeluhen, kita pe senang. Jadi, intina, kita tentu la pegedang kami je turi-turin, tapi si pasti melala kal aplikasi i bas teknologi si genduari menawarkan kesenangan-kesenangan pribadi. Termasuk menjanjikan kebayaken-kebayaken semu arah cara-cara si la payo. Arah e pe senina ras turang, bapa nande, Iblis erdahin. E maka rikutken bahan PJJ-nta bas minggu enda, makana setia man Tuhan ningen e, dahin si enggo ibereken Tuhan guna sidahiken, e lah si gegehi. Kap duge ma bage kin, Pa. Iya, iya. Kai kin profesinta, adi kita erbinaga, adi kurang lako binaganta, sipesikap kualitasna, regana, fasilitas pelayananta. Adi kita si ku juma misalna nuan-nuan, sinuan-sinuanta si pejile. Labo perlu kita berspekulasi main judi i bas ndatken kebayaken. Bage ia situhuna si tertangkap kami ras diakenta enda arah bahanta si sendah. Iya. Jadi labo kita erban spekulasi-spekulasi si la payo, tapi kita tentuna dalam rangka nggeluh setia man Tuhan, kai kin si ngena ate Tuhan, elah si dalanken. Adi bagi kam me guru, Pa. Ue, Pendeta. Adi guru misalna, tentu rikutken situasi si gundari, rumah nari kam ngajar, sekali-sekali mungkin ku sekolah lit kin kam. Waktu piket ku sekolah, Waktu piket ku sekolah, tapi buen nge mereken tugas rumah nari man murid-murid. Secara daring. Secara daring, nggo ban grup me bage. Ada grup guru dan siswa, ada grup guru dan orang tua. Bage kuidah si rumah tah pe bage ka. Jadi, ertina bagenda, dahin si e itutusi. Bage. La perlu kita mengharapken rezeki arah dampar si deban. Mungkin di bagenda nge enda, daring-daring kal nge je. Umpamana contoh nge kuban, kuka dahinndu-dahinndu si deban, adi daring kal nge pokokna kari kuteken saja daftar hadir, umpamana, nggom kari nilai pe kari mejile kuban tanpa memeriksa. Jadi maksudku enda sekedar contoh, perban aku ras diaken tenda ia sekalak guru, tentu kuban contohna ngatakenca bahwa kai pe pendahinta di institusi pasti diberkati Tuhan. Ya, intina, ola kita bagi kalak si deban, em situhuna intina kata enda, bangsa Israel ula nggeluh bagi bangsa Kanaan, si kegeluhenna mbau nina ndai, ertina la mengandalken Tuhan, tapi mengandalken gegehna jine. Jadi bage me akap kami sitik, i bas berngi si sendah, i bas wari PJJ-nta enda, nggeluh setia man Tuhan. Tentu si buat kesimpulan akhir, kita selaku bangsa pilihen Tuhan, tuntuten man banta adalah setia. Setia man Tuhan enda tentu la lit pilihen si deban. Hanya satu, Tuhan saja sudah cukup. Bage kira-kira. Jadi, la lit andalen si deban. Jadi, bage me akap kami rikutken keterbatasan waktuta ka nge enda deba, adina kari lit hal-hal si atendu nungkun, banci langsung man kami, kita ras nge bas klasis enda tentang okultisme, melala situhuna dimensina, lit sumberna, piga-piga, banci erkiteken luka batin. Banci jadi. Iya, jadi tes luka batin. Iya. Banci ka erkiteken memang praktek perdukunan. Bage praktek perdukunan, e pe banci terjadi orang mengalami manifestasi okultisme kuasa gelap. Iya. Jadi i bas si enda tentu kalak si luka batin, stres, selesaikan luka batinna sehingga ia sembuh. Tapi kalak si terikat oleh kuasa gelap mungkin praktek perdukunan. E pe banci. Atau misalnya di tengah-tengah keluarga, hubungan yang tidak baik. Iya. E pe banci jadi pintu masuk. Bagi si kataken ndai, Pendeta. Lit ka deba idahndu pengusaha-pengusaha, ntah pe si erbinaga ia, kurang ka larisna. Oh, muat pelaris. Banna ka pelaris. Iya. Idahndu ma enggo. Iya. Pintu masuk. Iya. Oh, pintu masuk okultisme. Iya. Jadi tentuna si enda, rikutken kinitekenta bapa nande turang senina, enda la sialoken, ya. Jadi termasuk nge, bagi kata kami enda sekali nari, ula kari cakap, "Aku la kap erdukun, la kap aku mindo pengelaris, uga maka banci sadu saat aku kerasuken." Mungkin pintu masukna lit bas luka batin. Ya, enda usur jadi bahan-bahan seminar okultisme. Artina hati-hati kita, hubungan yang tidak baik pe situhuna perlu sijaga. Jadi enda me akap kami sitik, Tuhan si masu-masu katana i bas wari si sendah, terpuji Tuhan, juah-juah man banta kerina. Iya, jadi bujur sikataken man pendetanta, si enggo mabai kita i bas perpulungen jabu-jabu bas berngi enda, kai bas tema Tetaplah Kita Setia Man Tuhan, si hubungken ras okultisme ras IT, Pendeta. Iya, jadi mari dage sipuji Tuhan i bas kita pepulung persembahan pengataken bujurta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 302 ayat si pemena saja. Inget pertua Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah ulangta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta. Selaku aku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena atena. Ya, jadi seh me paksana kita genduari ku bas doa syafaat man bandu kam pendeta kami, enggo banci babaindu ras sekalian itutupndu. Ya, jadi perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan. I ja igejapken kami lias keleng atendu si enggo nemani kegeluhen kami. Terlebih-lebih i bas kami enggo ngaloken katandu wari enda, enggo banci kami ipersingeti mulihi. Bagi bangsandu ipersingetindu gelah nggeluh setia man bandu Tuhan. La ia nggeluh bagi bangsa Kanaan, si ringan i bas negeri e, si perbahanenna tuhu-tuhu la ngena ate Tuhan. Em sebabna ipelawesndu ia, asum bangsa pilihenndu ngasak ku bas ingan e, segelah bangsa si ersembah man bandu. Kalak si bagelah si ngiani taneh si mehumur, si mehuli, si enggo ipasu-pasu Tuhan. Enda me jadi ketedehen ate kami arah katandu, si enggo aloken kami bas wari si sendah, gelah kami nggeluh setia man Tuhan, la mengandalken gegeh pemeteh apai ka kebayaken si enggo iberekenndu man kami. Tapi Tuhan jadi andalen kami, Tuhan saja isembah kami. Jenari Bapa, i bas keriahen ukur kami, enggo iendesken kami persembahen kami. Pasu-pasu Tuhan, keriahen ukur ngawan ni perpulungenndu, i bas perpulungen jabu-jabu enda si enggo muat bagin guna nehken persembahen. Gelah arah persembahen enda pe reh ngasupna kami erdiakonia, nehken penampat, subuk i bas tengah-tengah PJJ, i bas runggun, bahkan secara sinodal, banci kami tetap berdiakoni i tengah-tengah gerejandu. Bujur Bapa, kerna pemerendu bage pe persembahen kami wari enda. Jenari i bas kesempaten enda ertoto kami, nandangi kerina ngawan ni perpulungenndu i bas runggun GBKP Berastagi kota enda. Pasu-pasu Tuhan kerina, subuk Mamre, Moria, Permata, anak KAKR. Terlebih-lebih, orang tua kami si enggo Saitun pe iberkati Tuhan. Berekenndu kesehaten, kejuah-juahen, kemalemen ate, keriahen ukur, man kerina ngawan perpulungenndu, i bas kegeluhen si tep-tep wari, subuk i bas pendahin pe Tuhan. Iberkatindu, gelah arah dahin si dahiken perpulungenndu reh ngasupna ia nehken keleng atendu. Jenari Bapa, i bas paksa enda, tole pe kami ertoto man bandu, nandangi kerina serayanndu, pendeta, pertua diaken, emeritus, terlebih-lebih pe pengurus PJJ kami, rikut pe pengurus kategorial. Bapa, pasu-pasu kerina serayanndu, pendeta, pertua diaken, emeritus, pengurus PJJ ras kategorial, gelah kami pe tetap sepengodak sepengole i bas ndahiken dahin pelayanan si enggo iendesken Tuhan. Bage pe Bapa, terkhusus i bas perpulungen kami enda. Ertoto kami man keluarga kami, turang senina kami, anggota perpulungen kami, si mungkin i bas kesempaten enda ia paksana idenden pinakit. Mekuah atendu Tuhan, Kam si ngangkatken pinakitna. Tanndu si erkuasa si masu-masu ia, gelah igejapkenna kuasa kehadiren Tuhan, jenari madan ia, ngasup ia nehken pengataken bujurna muji-muji Tuhan, ngasup ia tetap ersukuten kempak Tuhan. Keluarga si nehken kekelengen, si ngarak-ngarak i bas kesehatenna pe, Tuhan si mpegegehisa. Jenari Bapa si ringan bas Surga, keluarga kami si mungkin terkadang monce-once i bas perukuren, terlebih-lebih bas kiniteken. Enda pe Tuhan ertoto kami man bandu, labo lit gegeh kami. Kam si pegegehi keluarga kami enda, Kam si petetap ukurna, gelah ia ernalem man bandu, gelah bagi katandu wari enda, ia nggeluh setia man Tuhan. Adi kin atendu pakendu kami Bapa guna mpegegehi ia, ajari kami Tuhan, bere kepentaren, gelah ngasup kami petetap ukur turang senina kami si monce-once i bas kiniteken. Anak-anak kami kerina Tuhan si lit bas masa persekolahen, amin pe ia sekolah i rumah nari, enda pe kerina Tuhan iberkatindu, si bas masa perkuliahen pe iberkati Tuhan, si enggo ndungi perkuliahenna, si ersura-sura ndarami pendahin pe iberkati Tuhan, datkenna pendahin si payo, rikutken pemeteh si enggo ialokenna sedekah enda. Si enggo ndatken pendahin pe Tuhan ipasu-pasundu. Anak kami Permata, si enggo ertoto sedekah enda, guna jumpa ras teman geluhna pe iberkati Tuhan. Ipejumpaken Tuhan ras pasangen si sepadan, si bertumbuh bas kiniteken, gelah ia pe pepagi jadi alat Tuhan, lako nehken keleng atendu ras pasu-pasundu i bas tengah-tengah jabuna. Bujur Bapa, jabu-jabu si la kuh, si lit i bas perpulungenndu pe Tuhan bas PJJ kami, Serunggun Berastagi Kota enda, tetap tegu-tegundu Tuhan, gelah jabu si la kuh pe la igejapna ia sisada Bapa, tapi lit Kam Dibata si tetap ngarak-ngarak kegeluhenna dingen si masu-masu pendahinna. Endam Tuhan pertoton ras pengarapen kami, tole pe kerna situasi pandemi COVID-19 enda Tuhan, Kam si masu-masu kami kerina, gelah pentar kami makeken kegeluhen kami, ngaturken kegeluhen kami. Jenari Tuhan si mpedauh kerina kuasa-kuasa pinakit, gelah kami tetap sehat mejuah-juah, ngasup kami njagai kegeluhen kami. Bujur Tuhan kerna kerina si mehuli, babo si e kerina Bapa alemindu salah dosa kami. Segelah kami tetap metunggung ngaloken pasu-pasundu. Iendesken kami toto ras pengarapen rikut persembahen kami, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto, nintalah radu ras melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Ya, bujur Pendeta. Ya, jadi bas enggo dungna kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu enda sikataken bujur man Tuhan. E maka kami bas runggun gereja GBKP Berastagi Kota, salam sehat, selamat malam, mejuah-juah kita kerina. Bujur.